Se lailai na tauvimate ni bula. Tukutuku mai na Ministry of Health. In less than 2 weeks, the event you've been waiting for will be here. In less than 2 weeks, the most amazing deals from all your favorite shops and services will be in one place. In less than 2 weeks, the best entertainment from entertainers around Fiji and the world will perform live for you. In less than 2 weeks, the tastiest food and smoothest drinks will be on your taste buds. What's happening in less than 2 weeks? Fiji Showcase 2025. Gates open next Friday, 12 p.m. at the Vodafone Arena, Suva. Ia qori Viti FM 92.2 FM, e kamica qai kacivi keda ena bogi vinaka nikua. Ena gauna tale ga oqo eda sa dua vata tale tu ga kei ira na wekada era sa sema tale tu ga mai oqo ena mona livaliva se na Facebook page ni Viti FM. Ena vuku ni noda rogo italanoa lasa ena bogi nikua. Ena da vakavinavinaka tale tu ga vei Punjas celebrating 90 years. Ena vuku ni nona veitokoni vei keda. Vuqa vei keda eda suka tu yani na cakacaka, da kauta tu yani na wale ni cakacaka veiqaravi. Ena vakabibi vei kemuni na veiqaravi ena veivale ni volavola. Vei kemuni tale ga na gole tu mai ena veivanua duidui eso, ni qaravi itavi, draiva beka se lai tara vale se na veitavi tale eso eda cakacaka kina me rawa ni kauta mai na vinaka kina noda vuvale, vurevure tu ni lavo ena veigauna, ena vuku ni itavi duidui eso eda qarava. Dau vuqa na gauna eda dau yaco yani vale, so na gauna eda sa dau lai dabe tu, da dau qai nanuma na noda itavi tale ni tu mai vale, ni oti na vakayakavi na nodra yadravi tu o ira na noda isolisoli. Ena vuku ni vula lesoni mera dodonu mera qarava, vakakina na noda sa tuvatuva tale ga ena vuku ni veituvatuva eso vata kei noda lewe ni vale. Me baleta tiko na siga ni mataka, na itavi e qaravi, vakakina na veika tale ga me ra vakayagataki me vaka na katalau, na vasigalevu kei na vakayakavi, me kakua ni leqa e dua na ka ena veisiga ena noda itavi o keda na turaga tama. Oya vakabibi tiko vei kemuni na turaga tama, ia vei kemuni tale ga na marama tina, suka tale tu ga ni cakacaka, e vuqa tale ga na veitavi vaya o ni dau vakanananutaka. Tuvatuva rawa tu ena vuku ni veika me baleta na siga ni mataka. Ia, vakabula tiko ga ni qori vei Lela Racagi Vanini, bula vinaka tau, vinaka vakalevu na sema tale tiko ga mai na bogi nikua. Rau vakabula tale tiko ga ni qori vei rau na veivugoni, rau sema tale tiko ga mai ena bogi edaidai. Vakabula tiko ga ni qori vei tamai Joshua Valetini. Dou sa nanumi tale tiko ga ni qori. Dou nanumi tale tiko ga ni na wekaqu. Dou sema tale tiko ga mai qori. Mai vanua tani. Mai Blenheim qori mai Niusiladi. Dou sa bula vinaka na vuvale. Dou sema tale tiko ga mai qori na vuvale ni Vularika. Dou sema tale tu ga mai na wasi ni gauna oqo, me qai nanumi tale tu yani kina qori ni cagi o Ana Naiduki, na matavuvale na Naiduki, dou nanumi tale tu ga yani ena bogi vinaka nikua. Vei Pete kei Dile, dou sa nanumi tale kina vakakina, vei kemudou tale na sema tale tu ga mai qori ena vuku ni soqosoqo na tiko qori, ena bogi vinaka nikua, drau sa nanumi tale tu ga yani ena wasi ni gauna vinaka oqo. Vakakina vei kemuni tale ga na itokani o ni sema tale tu ga mai ena bogi vinaka nikua, vakabula tu ga yani qori vei kemudou na ilawalawa, dou sema tale tu ga yani qori, vakabula tu ga yani qori vei Lela Racagi Vanini, vakakina vei Joeli Ratuki, dou bula vinaka mai koro, mai na koro qori, mai Savu, Vugalei, mai Tailevu, ena vuvale na Ratuki kei na Rabulu Kula. Sema sara tu yani qori mai Western Australia ena bogi edaidai. Sega ni guilecavi kina qori vei Bunataka, bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tale tu ga mai na bogi edaidai. Lela, Lala Nabaravi, dou bula vinaka, me nanumi ga kina qori vei Oli, Sera kei Lela, ena ACS compound mai Sawani, ena bogi vinaka oqo. Merekula Va, se Va Merekula, bula vinaka, vinaka vakalevu tale tu na sema tale tu ga mai na wasi ni gauna oqo. Ia, da vakavinavinaka tu ga vakalevu vei Punja celebrating 90 years, ena vuku ni nona veitokoni tiko vei keda ena bogi edaidai. Rawa ni da mai dau vata kina ena vuku ni kena rogoci na noda italanoa lasa ena bogi edaidai. Noda italanoa lasa, talanoa lasa ga mai Vanua Levu, vei kemuni na wekaqu mai Vanua Levu, ni sema tale toka ga mai ena bogi nikua. Vakabula tiko yani vei kemuni, vinaka vakalevu na nomuni sema tale toka ga mai qo. Vakabibi toka ga qo vei Wais na Rusa, ena nona sema tale toka ga mai qo ena bogi edaidai. Vakakina vei Peta Maliafo, dou bula vinaka. Na noda italanoa lasa au sa na sema mada kina. Vakabibi tiko ga vei kemuni mai Vanua Levu. Na gauna, se dau sega toka kina na kena dau cicivaki na keria, me dau vagolei qori, me sega, se bera tu ni dau cici tu qori me veiusa na basi qori mai Vanua Levu. se sega sara tu ga na basi, na gone ya ra se dau veivakaleleci tu ga mai kea, oya na keria. Oti ga e sa mani vagole sara tiko mai na dua na keria qo me sa vakauso tu mai na veimataka. Nona vakauso tu ga mai na veimataka sa rai tiko o ira na me yaco ga mai dua na koro mai Kele, oti ga vakavodo, oti a sa baci yaco tale mai dua na koro tale ya, se baci mai caka tale vakavodo. Nona mai vakavodo tale ni dua na koro qo, sa rai tiko mai o cauravou, sa raica tiko mai o koya ni o koya vodo yani qo, raica tiko o koya ni dara tu yani e dua na vinivo. E vaka sara ga na vinivo ni ko na koronivuli ni vuli nasi ko tiko mai Labasa. Sa vakakilakila sara tiko yani na cauravou qo, o koya beka qo e nasi. Oti a sa mani, sa sega ni tarova rawa o koya na nona via kila o koya, baleta na uniform ya ni o koya tu ga vua na koro sa qai sa dede na gauna me qai gade tale tu i Labasa. Sa mani tu sara o koya me sa vakataroga sara yani. Me tarogi gone yalewa yani, i kemuni, o kemuni ni, o ni nasi se o ni vuli nasi? Sa rai sara mai o gone yalewa, nona raici koya ga mai, sega sara ni via vosa, nona via beca na turaga dabe tiko yani ya. Sa mani vakatataro sara o koya, sa mani vakaraici cauravou ga ni nasi, sa via kauaitaka. Mani duri toka ga nona vodo toka ga yani o koya. Ia oso tu na keria. Sa mani vakasamataka tiko na cauravou qo, io. Sa o sega ni via sauma mai na noqu sau ni taro, ia sa na tu cake tu mada ga yani keri ena vuku ni nodratou golegole qori. Gole ga vakalailai i liu, e yacova sara yani e dua na vanua ya, e sukusukura toka vakalailai na gaunisala, me vaka ni se gauna i liu, e dau sukusukura tu na gaunisala. Mani lai donumaka sara e dua na patrol ya, mani qai kidacala ni cici tu na keria, o keda na sa dau vodo keria oti mai, da dau kila ni sa dua na vanua sukusukura, oya me sa da totori sara ga vakavinaka. O ira tale ga na dabe tiko me ra totori vakavinaka, de lakolako, de ra vukotaki ira. Ia, na vuku ni vanua sukusukura qo, mani tavaladelade kina na lori qo, sega ni me qumia vinaka na gone yalewa qo na nona, na vanua e totori tiko kina. Qai kidacala ga o koya ni sa dabe yani o koya, me dabe yani na sagai koya na cauravou ga sa qai tarogi koya tiko mai na dua tiko ga na gauna lekaleka ya. Ko nona dabe ga yani ya, taro tale yani na cauravou. Sa rau veiraici vaqo, rau sa kidacala o gone yalewa ni sa dabe tu, me dabe tu na sagai cauravou qo, sa taro sara yani o koya. A taro tale yani na cauravou. O iko beka nasi? Ia tale mai o gone yalewa ya. Sega, au tarogi iko tale ga yani, o iko sotia? Vaka sara mai qo cauravou. A cava iko via tarogi kina sotia? O koya sega, vaka au vakila tale ga na nomu dakai ena bogi nikua. Ia na noda italanoa lasa vakavinavinaka tiko yani qori vei Punjas celebrating 90 years. Ena noda italanoa lasa tiko ena bogi vinaka nikua. Vei kemuni kece na sema toka mai qori, vakabibi toka ga qori vei Lewa ga Lewa, vinaka vakalevu na sema tale toka mai qori. Waqa tiko i Suva, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Peta Maliefo, Mate vakadua ratou mai Vanua Levu. Ia, Luciana N Tikoi, dou bula vinaka tale ga vei kemudou, bula vinaka Mata, vinaka vakalevu na sema toka mai ena bogi vinaka nikua, sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani Peta Maliefo, Kere Icula, vaka kina na Duru Livaliva. Lautiki Vikatoria, vinaka mo dina, isa. Wais na Rusa, vinaka vakalevu na sema tale toka ga mai qori mai Malevani, Victoria, sa loloma tale tu ga yani vakabibi vei kemuni ena bogi edaidai. Neni Valewale, dou bula vinaka mai na Vikoso, na Sivikoso school compound qori, vosoti au ena bogi vinaka nikua. Peta Maliefo, Keregan, Wailei. Leni Kali, Yavitu, dou bula vinaka tale ga mai ena bogi vinaka nikua. Asilika Sese Damuni, dou bula vinaka tale ga me qai vata ga vei rau noqu nei, tinai, Serima, vata kei nei Siteri, tinai Ana, vakabibi ga vei noqu vasu qo ga i Nabitu, Tokotoko, Tailevu. Dou bula vinaka ie, vinaka vakalevu na sema tale toka ga mai. Taito Soso Wale, dou bula vinaka, me qai nanumi tale toka ga yani vei kemuni na tiko tale ga mai qori, na tikotiko ni cakacaka mai Niusiladi, ena tauni lailai mai Pahiatua. Dou bula vinaka. Vakakina vei Zina Bela, bula vinaka tavalequ. Isa, sa dede ko qai rogo tale tu mai ena dua na gauna balavu, ena vuku ni nomuni veiqaravi tu mai na Muaira na noda vanua. Den Vatani, dou bula vinaka. Vakakina vei Tomasi Vakalolo, dou bula vinaka naita. Magi Drauna, isa, wananavu o kemuni. Ma Daulako, dou bula vinaka, vakakina vei Lailai ni Bure Saini, dou bula vinaka, Zina Bela, vakanuinui vinaka tale tu ga yani ena bogi vinaka nikua, vei Diana Halstead, bula vinaka. Vakakina vei Tirisani Toga, vinaka vakalevu na sema tale tu ga mai. Lela Racagi, Vanini, Mati na Dakai. Oya o ratou mai Vanua Levu, da vakavinavinaka tale tu ga vei Punjas celebrating 90 years. Ena vuku ni nodratou veitokoni, rawa ni da mai rogoca kina na noda italanoa lasa ena bogi vinaka nikua. Lote Turaga, dou bula vinaka. Me qai nanumi ga yani kina vei iratou na mataivalu, mataisau, eratou veiqaravi tiko ga mai qori mai Aqara. O Satini Kolofou, vaka kina Kovula Sadrau, Kovula Nadredre, o Kovula Waibi, o Kovula Maloda, Sovaki, o Lote, vakanuinui vinaka tu ga yani ena bogi vinaka nikua. Luke Senigasau, bula vinaka mataqali, vaka kina vei Di Saumuri Naitege, dou bula vinaka. Dau Kania Bulakai, bula vinaka. Lai Waqa, vaka kina vei Ulamila Manoa, drau bula vinaka. Vei kemuni kece na wekaqu mai Tailevu. Ni taki ni na marautaki tu na kena qo, e. Ia vaka kina vei kemudou tale ga na itokani. Vakabula tale tu ga yani vei kemudou kece na ilawalawa qori vei Peta Maliafo, Push It. O, Tinai Mac, bula vinaka mai Nasogavau, mai Tailevu, vaka kina vei Kacaraini e Tabuanoka. Qai nanumi ga kina vei Naqele Ovalau, vei Tevita Tiri, o vaka kina vei Meli, e. Adi Dalivalu, dou bula vinaka. Ei, Sireli Sovau, bula vinaka, bula vinaka. Vinaka vakalevu na sema tu mai. Ulamila Mano, bula vinaka. Vaka kina vei Rai Talofa, dou bula vinaka, me qai votai tu ga vei Salome kei Asilika, Mid Road mai Nabua, e. Ia, sa mai cava tale toka ga eke na noda rogo italanoa lasa ena bogi edaidai. Vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni kece na sema tiko mai ena wase ni gauna vinaka oqo. Vakabibi toka ga qori vei kemudou na ilawalawa ni Lenikali Yavitu mai Draubuta, Tokatoka mai Tailevu. Kena qo vei kemudou. Lome Sovaki, vinaka vakalevu na sema tiko mai, mai Bureta, mai Volau. Ouch Bureta. Peta Maliefo, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Lome Sovaki, sa loloma tu yani Bureta. Wekamudou ga mai Batiki qo, sa loloma tale tu yani vei kemudou. Apisai Tubuna, dou bula vinaka. Vinaka vakalevu na sema tale tiko ga mai. Ia, sa na mai cava toka na noda gauna ni rogo italanoa lasa, na Botiboti ena bogi vinaka nikua. Na vakavinavinaka vakalevu vei Punjas celebrating 90 years ena vuku ni nona veitokoni, rawa ni mai rogoci rawa kina na noda talanoa lasa ena bogi nikua. Sa loloma tu mai o Tinai Oni Bitu. Tinai, tukuna vei Tinai Oni Bitu me kakua ni tagi tiko. O tamai, Mister Bitu ena qai gole tale ga mai. Me kakua ni lomaleqa tiko. Mako Babale. Vakabula tu ga yani, Bote ni Toba mai Navatu, mai na koro o Wainivula, e. Vakavinavinaka vinaka Mako, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Ia, sa na mai cava tale kina na noda wase ni gauna oqo, da qai vakanamata tale na yakavi ni mataka, me cava na gauna ya, ni moce mada. E nanuma me qai sema mai ena Facebook page ni Viti FM, rawa ni daru mai veinanumi toka kina ena bogi nikua ena yavu ni vasoba mai na 10 na kaloko me yacova yani na 12, e. Kevaka o sa sega ni tiko, biuta mai kina, like taka rawa mai na page qori ni Viti FM, oti ya, biuta mai na Messenger na kena itukutuku, tukutuku cava ga o gadreva me biuta mai, na nomu veinanumi, se na itukutuku ni nomudou bose, se na itukutuku ni leqa, biuta kece mai kina. Wise ga Wise, vinaka vakalevu na sema tale toka ga mai qori, veinanumi tiko ga kina o Lucy, o Nabobo, Wise ena bogi vinaka nikua, Steria Digutu, dou bula vinaka, vakarorogo tiko ga mai Namara, Saivou mai Ra, o Ana Simeci, Susana Vilivo, vakabibi ga vei Milika qo ga mai Nabitu, Tokatoka Tailevu, vakakina vei Taito, Sosowale, dou bula vinaka, vei ira kece ni mai Buvale mai Viti, o ga mai Paietua, mai Niusiladi, ena bogi vinaka nikua. Ni moce, mataka, daqa.